Bawi Khrih thawngin a nung mi, Bawi Khrih thawngin a dam mi, Bawi Khrih thawngin a luan mi kan si. Bawi Khrih thawngin thiangtho mi, Bawi Khrih thawngin a thuak a, Bawi Khrih thawngin vanun ngeitu kan si e. Thothan khi lo cu. Nene, khi min le. Bawi Khrih thawngin a nung mi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin a luan mi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamzo mi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin vanun ngeitu kan si e. Thothan khi lo cu dang a um lo e. Thlarau dan ah cu mithi kan si. An phumnak hlanah belh thothannak ah nunnak thar he kan tho e. Amen. Bawi Khrih thawngin a nung mi, Bawi Khrih thawngin a dam mi, Bawi Khrih thawngin a luan mi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamzo mi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin vanun ngeitu kan si e. Tuufa no bangin kan vai lei sual mui-a Pathian dawtna kha theithiam lo in Jesu a kan kawl Calvary vailam ah kan thi cang nain kan nunnak cu Bawi Khrih thawngin a nung mi, Bawi Khrih thawngin a dam mi, Bawi Khrih thawngin a luan mi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamzo mi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin vanun ngeitu kan si e. Bawi Khrih zomtu cu thihnak nih a uk lo. Mithi khua zongah a tei thei lo. Hell meilipi cu a uk lo se kan buai lo. Teinak biakhi cotu kan si e. Bawi Khrih thawngin a nung mi, Bawi Khrih thawngin a dam mi, Bawi Khrih thawngin a luan mi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamzo mi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin vanun ngeitu kan si e. Amen. Amen. Pa Nang tawh lungdam kohna Topa kiangah ki-apna nei ni aw. Khai le thungetna khat nei pah ni maw? Ka nuntakna uh ung kem hong cing kong biak uh Pa Pasian, Nangma nong itna, nong hehpihna hangin tukal sung Indiana pawlpi, Zomi Seven Day pawlpi, nangma hehpihna liuleu hangin ah natna hi zahta le sihna thawm hi zah kalah kuamah khat beek pelem het loin tuni ciang dongin nong kep manin Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. An ngahsa zong om loin ah, a na hi pasuan zong inn lam hong ciah zo ta i man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, tuni nitakin ah pawlpi mi ahi thei teng kaikhawm in nangma tungah lungdam kohna ding, teci panna ding, lasakna dingte, kiginna tuamtuam khempeuh Khazih ading na minthanna hisak ta in. Amen. Hih hunte a kipat a laizang a tawp dongin ah nuamtakin nong zat nong zawhpih ding utin ka Gumpa Jesu min suangin nangma khut vanglian ah hong seng hong ap ing Pa Pasian. Amen. Amen. Tete om hia? Tete tena lungdam kohna ahi zongin, teci panna ahi zongin thunget ding na gen nop bangbang no innkuan pan hong gen hong pan uh leh. Aw. Lungdam ei, kal khat sung tawntung Topa thupha kisangin ah, i Pasian hehpihna tawh cidam maw. Khaikhai pa zong bel nunglam a i denin hong gen pat ciang a, nunglam a i bia i tua natna dan lian ahi lian lo hang a tawmcik khat a symptom pen in lak pian e. Ahi hang a Pasian thupha tawh amah i a nek a dawn a han i pe thungetna tawh tua ciang a, a nek a dawn maw, i tha om theihtheih nading a ne in tui lum, aisan tui, aisan tawh sing tawh tui sa tawh dia in tua tui bek dawn ci tak a dawn e. A hoih ding hiam, hoih lo ding hiam bel thei lo. Ahi hang a um mawk bong e, aisan zong sa tui khat mah a um. Ahi ciang a sing khawng tui lum pen dawn ci tak a dawn in ah Pasian thupha tawh tuna a nu i bia i hih natna pen quarantine hi i ni 14 sung amau a etna mate. Tua hi in amah bang pen tuna tua nunga cina amah le amah a ki-up e lo bia a ngah phal lo ci mai ni. A ngah phal lo, tua natna ding maw hi lo ding ci bel thei lo, a si zong sit mai na zong natna bel mu lo ci sam in. Ahi hang a ni 14 a sim to pen tuni ni 14 sim cing to in ah bangmah ci lo maw, a cisa zong om lo in ah i amah le amah kidawm a, a kikem bel hi in ah, Pasian thupha tawh a dang teng bel bangmah ci lo, cidam mahmah, amah zong bel a ci lua hi tuan sam lo in ah Pasian hehpihna tawh cidam tek ka hih manun lungdam mahmah ung ci ding hi lai le. In amah bel amah le amah ki-um mawh pian e. Tua natna a hi khat a maw ci a na sem ahih ciang a, a nasepna te khawng pan a zong a nei nih le thum om ahih ciang a, amah le amah hi sai khawng pai ahih ciang a, sai khawng a van khawng va khia ci dan khawng ahih ciang a, mi tawh thituina, van tawh kithituina tam ahih ciang a, a zong ki-um mawh pian, a ci a sa khawng gol in ah a ngah phal ahih ciang a ki-um mawh pian in ah, ahi hang Pasian hehpihna tawh tua ni 14 sung a ki-etna sung teng khempeuh ah bangmah piatna om lo a, tuni ni 14 cing ta in ah bangmah ci lo, Topa thupha lungdam mahmah ung ci ding hi in ah, mailam hun ah zong buaina om lo a, cidam tek a ka innkuan uh a tate zong cidam a, Topa tungah lungdam a ko tawntung thei ka hih theih nading uh thungetna zong phawkpih un la. Na a diakdiak in ah lungdam ko, lungdam ung. Ka teci pan nopna uh pen lungdam mahmah ung. Hih dan a khun sia mi tampi tak sihna kawmkal ah, natna satna kawmkal ah Pasian in eite hong kem, Pasian in eite hong kem, hong ompih, cidamna hong pia pen lungdam mahmah ung. Oh, okay. Lungdam hang ei. Tua leh a ban in ah PP te a nawl panpan ni ei. PP te innkuan lungdam ko nop, gen nop, pulak nop. Hi zong pasuan hi lo maw? Oh, pasuan. Pasuan te zong tung ei, pasuan. Hong ding diau, pasuan. Nuam hang ei, pasuan, i pasuan hong tung ei, guai i omna tek ah khut beng ni. Pasuan, pasuan. Lungdam lua ei. Ei, pasuan na ciamteh aw, thu ngetna hong pai ding ei, hong gual pai ding ei tun. PP te, tua khit teh Khaipi te, tuate Thawnpi. Pa Suan. Hiah, PP hong gen aw le lawm. Ko a ding bel lungdam kohna hi maw, nung kei zong, tua Sabbath ni khit ciang na si lai maw hi na. A hiang a tun na si lo pen ni nih bang hi ta hi na, a na si lo suak ding dan pian khat hi na. Tua zong Pasian damna hong pia hi na, ko tua lo naupang teng ko kali vua dam cih ding hi maw, tua hi na. Nasep bel, nasep kei zong Wednesday ni a kipan ka pai lo hi na, tun Sunday ni zing ciang thai ciang pai kik pan ding hi na, nasep bel off cip hi na. Kei le kei kawm maw, ngawp sak hi lo na, tua vai zong bangmah thusia lasia om lo nang hi na. Tua khit ciang a, Pasian in cidam nang pia, lungdam kohna mailam ah zong cidam sak nang, tua hinte ko a ding lungdam kohna hi zaw. Tua ciang mawite. Tua teng hi kei a ding bel. Mawite in gen nop nei ya. Na nute na ci pen. Phamawh kei. Te ci pan na hi. Phamawh kei om kei, papi. Tua le Khaipite innkuan pan. Om nai lo hi ciang ka nute, mu kei veng aw. Hello. Aw, om mai. Pasian a tawh ko zong dam kim ka hih manin a lungdam ung. Ina, Pasian ina kal khat sung tawntung cidam in hong kem. Tua mahmah lungdam huai pen maw. Bek tham lo a, Pa Suan bang i muh ciang i lungnuam e maw, i lungdam e. Amah nunga i thungetnate Pasian dawng ina, cidam takin a mel mu thei i man ina, Pasian min phat sawnsawn hang. Ina, mailam hun ah i pawlpi bup ina, i biakinn ah i kikhop zawh ning mah thu ngen lai ni, lungdam e. Thawnpite om hia guai? A om kei le hong dawkte hong gen un la guai. Pa Suan, na ut tantan gen o. Pawlpi mite na, an tang lianga thu nong et thana hang una, na to a ni giat sung bang om ina, tua pen Pasian in hong damsak, hong zani hong tuaksak ina, lungdam huai thu. Hin tun bel an khong ne in ka paute tawl lai. Aw. Tawl pian ina ai hang. Aw. Bang ci dia. Senpi ci ni maw. Topa, Topa thupha. I nong thu sana te uh pen Pasian ina mi ta mu thei ding, lawn thei ding, khoih thei ding a. Dei bek hi lo ina ka tate, ka zite, inn a omte zong a ci uh na na dam ina, innkuan kim a hih banga kimu thei, nui khawm, pau khawm, ciak khawm ina, thu hoih mahmah hi cih khat. Lungdam na tampi takin kong gen thei lo hang. Pawlpi mi teng khempeuh le Pasian tungah lungdamna, teci panna, kammal tua dan teng hisak ning ei, lungdam peuhmah ei. Aw, hei, hi mah ei na. Nuam pen mah hang ei, nuam pen mah hang ina. Na paute na gim le na nak pau kei o, tampipi na pau kei o. Na tawng a hi thiat o le. A khua a kibang. Tua hi leh numeng om na guai. A inn a gualgual in mangngilh kha leng ka vak dan in hong pai ning ina numeng. A om kei leh Pa Nangte innkuan na a gen nuam peuhpeuh. Pa Nangte innkuan na gen nuam na lom. Khai le lungdam hang ei, tu kal sung, tu kal sung bang pen a nasia phadiak ci leng khial kei ni mate guai. 15 ni bang pen i mipilte na 3000 bang si ding hi a cihna sungah, wei, bangzah in na na mut ta um, lawmte nong gente 5000 dektak si hi ci ve aw. Tua bang dan a hi dan a hong hi to nai, nai lungkhawng zing pian ne. I nasepna khawng ah zong, a TV pan a, a cina zah tawh, a si zah tawh hong lak zel, hong lak zel in, i khawl bangte etkhak zel a om in, i lungsim zong lak kisuang pian veve. Ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh, bangmah kici buang sam lo, tuni ciang dong tu kal sung bang nuam takin ah na kisem to thei. Nuam takin ah tuni dong hun Topa nong zawhpih khawng ka ngaihsut teh nakpi takin ah lungdam ing. Ko a lo kuan teng bek hi lo in ah, inn ngak teng zong cidam a na na om uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. In ko company zong pen zan ni ciang a khat tin vei ei cin nasia taka, company sung kikep dan ding khawng a beisa a om dan a hong omsak nawn lo uh. Ni pi gu khal tua kan kineh thei lo ding cih khawng a tuamtuam a hong uk kei uh. In ko company bang zong pen tun buai mahmah. In tua sungah ka lungsim ah bang hiam cih leh, bangbang ahi zong Topa nong kep kei leh hih a dam lo khat in a sep a lawn khat peuh pen a nungthuapte in a kikhoih mengmeng a kilawng toto, a kilawng toto ding. Kidal zawh, kikep zawh khat zong om lo ding. Hi ta leh hih sungah hong kem in ci-in ah, tu kal sung bang bel lungsim thunget bel tam phadiak. En tu ciangciang ah, company zong patau mahmah uh, lunghimawh mahmah a mite zong pen kuan loh phamawh zel ahih manin ah zong hong lim kep pian uh. In khon bang kilamdang ta. In pawlpi mite le a kuamah peuh thungetna tawh, hih ciangciang a kisuakta liamliam lai ahih manin ah nakpi takin, i thungetna Topan dawng in Pasian tungah lungdam mahmah hang. Tua bek tham lo in guai, i kumpite tung mahmah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. I kumpite zong pen, a mi a sate hong it hong vei hong kep hong khualna a sianna a don, a khualna bek tham lo in ah sum bang zong tampipi mah hong pia mawk cih khawng i thupha san khawng ka ngaihsut ciangin ah hih banga kumpi hoih i neih khak, kumpi gam, kumpi hoih gam a i om khak cih khawng, Pasian in ah a tate hong kem in ah hong don ding kumpi mah zong a hoih hong pia in i Medicaid te a kipan sum zong tampipi mah hong pia kim tek dingin zong lamen hang. Hihte khempeuh i ngaihsut teh Pasian hoih taktak mah hi cih tua teng kong pulak thei hi khong vak hi guai, lungdamna vive hi. Topan thupha hong pia hen o. Amen. I innkuan dangte ne panang a gen nuam om na, Vungkokte kua khat Nu Lunte. Na gen, guai gen ding om na. Kei gen hong sim phot uh hi ba kei leh. Aw. Aw, tua hi leh. I Suaibawite om na, a banin Gualtai ni ei. Mah hei sia. Aw, hei. Kimbawi hong gen dih o. Na mel kimu kei na e. Koi ah, koi dan a le. Mami battery tawh na ka laksak ko re. Kimu tai. Hey. Ko innkuan sungah lungdam kohna ci leng Pasian in ah, ko innkuan tun kha khat, kha nih dektak bang na sem lo a om hi ta. Pasian in a na sem lo a ka om hang i nek lo dawn ding tasap lo ang pia maw, hong suk tawntung ahih manin a Pasian tungah lungdam ko ung. Bek tham lo in a i nungkal gen ding ka cih mang hi ling ka naunu zong maw, i Pasian in a cidamna teng piaksak in a, a pian tunga kipan ci ni, natna satna lauhuai tuamtuam tawh hong kipelhsak in a, tuni ciang dong ama pian ni le khate mu kiksak thei ahih manin a Pasian tungah zong lungdam ko lai ung. Tua ciangin a nungkum lungdam bawl ma pek a inn refinance buai a ka buai kei uh hi na. I tuni in a crossing thei Pasian hehpihna tawh hun siat kawmkal ah hong hehpih om in a Pasian in a i ka vai teng ung lemsak in a tuni Pasian kiangah lungdam ko lai ung. Tua ciangin a thungetna nong phawk ding un a ko innkuan Pasian lamah ka hat zawk deuh nading uh tu lai khawng hun a siat hang a ko innkuan in kilakna ka neih nading uh maw, tua thungetna hong phawk leu cin mu ta nge, lungdam e. Lungdam mahmah hang e. Tua le i Pa Mang Sumkemte hong dawng na guai. Om lian lo maw? Tua hi leh Pu Kimte le. Om nai lo ai hiam? Tua hi leh hia Sawmi Lipai mai na, Pa Zo Khaite, Nu Lunte. A kizana. A kizana. Hei, kiza mai, kiza mai. Ya, hun hoih lo kawmkal ah tu ka innkuan un cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko, hong kopih un la, tua khit ciang hoih nu zong mucu ka siau um in a siau khempeuh in ngah lo ci a hiang zan ni, tuni zan ni lai hong tung in a ngah ci in a lungdam, tua zong lungdam ko nuam ung in, tua khit ciang sum piak kul le piak kul lo bangmah lai hong theisak nai kei in a ka siau lai un kal khat 164 ci in a hiang a income en di ci ciang a tua income tawm pian tawh sum tawm a bei khak le ci tua lametna tawh ka siau uh hin sum tawm piak kul lo thei thei, tawm thei thei ahi na di thungetna hong phawksak leu cin uh tung e. Oh. Tua teng maw, Pa Khai in pulak nuam lo maw? Om lo phot. Oh. Tua hi leh Pa Thang Deihte le om lo maw, Nu Tawm Boih? Thang Deihte om lo. Om kei leh Pa Lam Cinte. Cin Dawngte tu kha lo maw? A lai hong tu tu leh nung sap mai ni na. Tua leh i Pa Mang Bawi en pa e hong tu na guai. Thang Go Kap. Oh, nong tu nai lo maw? Pa Mang. Ging thei lo ai ta maw a bawlsak. Amah le amah. Tua le hong dawk a, a aw kingaih thei le tuate nung sap mai ni na. Upa pa te lam pan pan ni, upa pa nung pan pa hen la. Ua Pa Mang Sumkemte muang nu tu ve aw. Tua le Lawm Muangpi zong tua lam teng cian lai ka cihna. Aw. Lawm Muangpi zong den mu mai ngei. Lawm Muangpi. Lawm Muangpi den tu mah ve aw. Hello, hello. Hey, hong gen diau. U. Oh. Lungdam ko ding mah in cei Topa thupha tawh. Na teu tak sem thei. Topan cidam nang pia maw. Tua lungdam koh ding. Lungdam koh ding, mailam khuahunte zong bang piang ding cih kithei lo. Zing ciang hun ding bang piang ding cih kithei khol lo i mana, Pasian in kepna mah maw taw kisam. I om omna pen lauhuaina ahi zongin ah, sih theihna manna tampi tak om. I mawtaw hawlnate mah zong Pasian in kepna om kei leh a ki-accident thei hi mawk in ah, Topa tungah lungdam kohna in kei tawh kisai hong phawksak bangbang uh hi. Lungdam ei. Lungdam hang ei. Mungpi te le Pa Mang. Mungpi ko tu den mu mah veng aw. Muangnu om mah ve aw. Muangnu om ve. Muangnu e. Ang dawk in cei tun. A aw. Na mel uh zong kidawksak vo. Ko. Muangnu na mel. Na mel uh zong dawksak dih vo, mu nuam ah i kimu lo sawt e. Na khol. Den lam ciang kong gen uh dia tawm pen ngak pak no, na dang na pai ka ve ua no. Ole, ole, ole. Okay. Tua le. Pa. Thangko ka Pa Mang bel, guai a tuna. Tu bel tu mah ven, a mai ahi thei lo ai tam, ai ke, a mel suak keu a mai zong hoih tuak lel mah ve. Pa Mang, Pa Mang kiza hia? A man bel hong za ding ahi hang, a mic pen i phal, tua a computer phal lo dan hi le kilawm. Tua ciang a kingah lo. Oh, computer tong lut maw mah? Tua bel thei lian lo. Oh. Ai ve, ai ve. Microphone access pe lo ka cihna. Oh. Tua hi le i, ya, Sawmill lamah, Pa Dal a tuna. Na inn veng pa. Pa Dal mu kei veng aw. Oh, ong i muh leh den teh gen in. Tun, Pa Thang nang gen o le. Ei, lungdam mahmah hang ei, tuni hih banga i kimuh theih maw. I khuahunte zong hong paipai le bang tan a khat ding hiam kigen thei kei na. Kei bang bel um, hong hon pak le bel um nai khol keng, tu kha sung limlim in maw. Hi in, a misi, a cina la kibehlap zah lah. Tawm a kiam tawh kibat hang, kiam zuahzuah pak khol lo ahih ciang maw. Hin hih bang ma i hih lai di dan suak in cin mai lamah Pasian in cidam ang kep ding hi in cin. I lungdam koh dingah Pa Suan tuni i muh ciangin i lungdam mahmah maw. Hi in nungkala i pawlpi bup antanga thu i nget ngeingai pen Pasian hong dawng hi cih kei bang bel thunget a ngah hiang a ci lian hi ngei. Bang hang hiam cih, bang hang hiam cih leh mihing nuntakna pen Pasian khut sungah a om hi in bangmah kihuh thei lo in cih nading kithei tuan lo maw. Nung NAD, SDA Zomi NAD khawmpi lai zongah Atlanta pan Sia Sawm, Sahlam ah Sia Mang, bang a le min pi, Sia Suan Sawm, Suan Mang maw. Suan Lian Mang i a naupa zong amah i tuang maw, i tuang. Tua zong i pawlpi sung panin ah nungkal a zato emergency aw khat in amau zong a innkuan a zi pen a dam pha lo in a bang tawh dam lo thei khan a zi a khoikhoi pen amah tuk vat ziau tawh dan hi tuak in. Tua emergency pen 911 sam in a na puak uh hi tuak in. Amah bang ngaihsun le khanglai mahmah ci ni maw. Tua bang khawng zong aw khat i tuat ciangin ah Pasian hong kep ding, tua zong thungetna i hel ding khat hi in cin, lungdam koh ding hi pi pen lo dia maw. Ia, a diakdiak i pawlpi in ah lawmte tawh ka kihona khat a bel. No Indiana khawng a zong a ngah om ci lo nai ua, bang ci ci nai ua ong ci nong dongin ken om mah ei, ka pawlpi mite uh hi in ah. Ka pawlpi bup ua thu, antanga thu ka nget uh leh zan ni mah man zato hong tuak khin ei ka cih leh amau zong lungdampih peuhmah in. I thungetnate Pasian in vanglian a maw taw, ei bangmah hi ta kei leng ngen un, na nget uh leh na ngah ding uh hi ci-in hih banga kimukhawm ngeingai a, i haksatna teng kisunga lungdam ko khawm a thu i nget khop pen Pasian in vantung kongte hong a, a thuphate hong buak, damna thupha a kipan a tuamtuam thuphate hong buak ahihna kilang mahmah sa ing kei bang maw. Hi in ko innkuan zong tu ciang Pasian huhna tawh dam ung in a, nung deuh, nung ka muangnu bel ni nih khawng ni thum kha ciang san tun hong dam siang. In tu laitak pen naupangte zong a kuakua i ci sa le bel na bang ci diang a, kau nei kisungsiu a cih dan banga coronavirus om tak ciah i ci khat sa hen la tawm khuh leng, a nidang a zong tua bang hi ngei lo napi in a kiling lawng pahpah e maw. Tua khat om in a, tua khit ciang zan ni Pa Mang le ia Khaipi na hong zawn in a, biakinn ah kiak va met ni cin ka va pai le amau tegel hi ven ahi, kei ka et bek pen ka ci ka sa golh gawp zo ve aw. Tuni na mai lum khop beng aw. Tu bangin a ka ci ka sa khawng bang ci dia huang kei liang e. A bang hi ding hiam thei lo. Hi in kei le kei zong bang ci ka nasep zong kal nih bang pha khin a ci kei na. Cisa tehna khawng lan cisa khawng kitehteh ta leng la om sam lo maw. Hi in khuh zong bel khuh sam lo ve. Hi na cihnopna ah tu hun laitakin ah bang lo khat i khe pumukna bek le zong a kilungpatau hi ta hi ve maw. Tua hi in Pasian mah in hong cing hong kep tentan ding maw. Tua mahmah lunggulh hang ei. Hi in dam le tua Sunday ni nasep mah kipan sawm hi zaw sawp in kipat kuan lian le ngap lo zaw sawp dan khat om in ahi zongin ah cidam a Pasian in maw taw nasem ding khempeuh na cidam a i sep zawh nading i pawlpi mi khempeuh maw. Tua khit ciangin ah a semsemte zong khawl het lo a sep suak zawh nading le i pawlpi mi buk sang naupangte zong ia a diakdiakin ko ate bang naupang lai hin online pana sang kah dan pian hin i hih patpih kei le pen ut vet lo ve. Hi in ah haksa peuhmah veve in tua khempeuh zong naupangten online pan hih dan a tuamtuam ong ut a nuam a sak nading zong thungetna ong helpih mai vo, bang hang hiam cih leh olsa keng kei bang maw. Khat veivei ciang i heh bang suak kei in a bang ahi a siate hilh ding kim lai ei i na hilh thapai ci na i heh bang suak e. A tua kici thei la hi lo maw. In tua khempeuh donga ong effect hi mawk in hi natna pen. Hi in a bei kuan zong hi nai khol lo in a natna a zatui khawng zong bel Israel te zatui khat in bel 100% bang dam lo cih khawng. Hi US khawng zong kisinsin cih khawng bel om om ta sam in ah Pasian in tua khempeuh hi leitung ngiat pana ong hepkhiatsak ni thu ngen ni na. I Lai Siangtho le kamsangnu thugennate khawng a siate gen tuamtuamte khawng i ngaih ngaih ciang a kipatna hi pan dingin khat hun nunung ciangin khat bei nai lo a a dang khat kipan zel di ci lai mawk in tua khempeuh pen lauhuai mahmah tua kawmkal pan Pasian in matawng a diakdiakin ei pawlpi teng ong kep bana leitung bup Zomite a kipan leitung bup ngiat ong kem in ah hite khempeuh pen Pasian tawh i kinai zawk nang hi hen la thakiamna le bangci dia lungneuna in tuat lo in a maw Pasian in ong kepnate teci panna le ong mah i ong huainate a kicin semsemna ong hih nadingin ah thungetna a diakdiakin ko innkuan a ding maw tawh nong helsak ding lunggulh i ngei tua le pawlpi bup a ding maw lungdam ei le. Aw, lungdam ei. Ya, Pa Mang, Bawi En pa ong dawk zel ta kibang vo. Dawk zel tum zel maw. Cih dan khat in ong dawk. Hon Lek zong Oklahoma pan ong tu in ah tu laitak om kei lian leuleu in maw. I a banah pai nin a Pa Mang sum kem teng dawk lian mai ah Muangnu. Dawk maw. Hei. Oh, okay, Muangnu. Ong pulak uh le lungdam kohna ahi zong na gen nop peuh uh. Ok. Ko innkuan bel i lungdam koh ding maw, cidam tu ciang ciang. Tu ciang, Mung zong nung kal kal mi su hong off in a tu cidam a tu ta. Tu nungkal a kipan hi na. Ka naupang gel uh Khai Pu tawh a ni neu tawh maw cidam na ding. Tua khit ciang ko a dang teng zong nung lam teng pawlkhat dam lo na tun lo dam siang ta na zong i thungetna te Topa in maw lungdam ko lai ding. Tua teng a dang i sam bel, tua teng te lungdam ei. Oh, okay. Tua le i Pa Piang te. Pa Piang te. Put your mask on. Oh, ne tu be ho. Hello. Pa Piang te. Oh, he he he. Hong gen uh le. A kikheng om kei maw, Bungkok te pawl a gen om giugiau a i khak ding. Dente, siapan hong en kik le maw, a kikheng kham khak le. Ko hun, te ko hun mah. I na. Ci khon ni. Tukal sung bang kei bang na sem lo mai na om hi khiat in Pasian kepna hang bek mah hi cing in a i om hang zong huih laka lengleng hi na natna i cihte pen ai hang Pasian in hong kep man in a an ne thei, tui dawn thei, lum thei, tu thei, vak thei in a Pasian kep man in a nuam kha diak ung. Tua hi na siavuan khat pa na genna bel, tua teng, tua teng hoih hi ci-in a singga a gen te thei tek sam ni na a thupi a pen TV hoih ci maw? Vitamin C a ding a tua ciang broccoli. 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 Broccoli tawh hoih. Tua khit ciang, nunun hoih mahmah. Tua khit ciang, kawlsing zong hoih ci. Mehthuk hoih. Nahtang hoih. Tui tampipi dawn ding. Nisa mah hoih hi cin. Ei pawl i theih vive hi na. A tu phingphing ah i hih le zong tampi tak bel hoih in cin a hang a, a hoih zaw kan lai a pen i nisim nuntakna tuate i zat det le i nek dette hi na. Pasian kiang pan tuate, Pasian kiang pan huhna la kawm in tuate ne in hi le hang. Ei a ding in a kidalna hoih penpen hi ci khat phawk thak kai man in a. Pasian huhna tawh singgah kilei zo, kine zo mate i tengah tua i ciangin ah tuate tawh i kisinggah nek i hat ding, nitangte, tui siangthote i zat siam ding cih a kihanthawn a kawm hiang. Tua khit ciang na ko innkuan in tu ciangciang damna ka ngah uh lungdam kohna le a diakin ah, ko a ding ka pasuante uh maw, damna ngah lungdam kohna in ah la khat hong sa nuam pak ung ei ko nupa in ah. Topa, na pan naupang no hi. Topa a dingin theihna tawh i ha, ama hatna muang peuh leh Topa'n sep theih loh bangmah nei kei. Jesu a tawntungin hong kem den. Damna kicing amah kiang om hi. Jesu a tawntungin hong kem den. Damna kicing amah kiang om hi. A thu le a la gen siam kei ve. Nong itna bang tawh Mawhna ka nei hong maisak. Amah hangin tun ka nungta hi. Jesu a tawntungin hong kem den. Damna kicing amah kiang om hi. Jesu a tawntungin hong kem den. Damna kicing amah kiang om hi. Damna kicing amah kiang om hi. Amen. Galpi nun gen na ban nei leh ama hun sang ni ei. Lungdam ko ding vive hi. Kal khat sung tawntung mate den a pa nang in a gen mah banga pawlpi mite a om lo i om hang tu kal Topa hoihna ngah kim theihna i vekpi a kim a kimu thei maw. In hih teng ang dawk lote zong a dam kim ding kilamen hang. Ina Topa in i pawlpi pen hong it mahmah ina innkuan sima Israel ten zong Israel mite tungah Topa in Egypt te i Egypt gamah a om laitak ua a kong biangah sisan a tat lote mate vantung mite pai-a a tate uh sisak ding cia a gen cianga Israel mite in kong biangah sisan a tat ua Pasian deina banga a om khiukheu uh cianga Pasian ina damna pian a innsung tek uah sihna om het lo mate. Tua bangmah zong ei zong tuni-ah i Pasian hong kepna, i mawhnate, kicin lonate hong simsak lo a Pasian in ah ama itna khut ah hong let lai ahi lam a thakin phawk sem ing. In ah Topa tungah lungdam lua. Ei kicinna, ei kicinna hong en ding, ei pilna, ei siamna, ei hoihna tawh hong en ding hi peuhmah leh Topan bangmah bem hi lel i ciam aw. In ah Topa hoihna pen i kicin lonate khempeuh zong aman hong itna tawh hong maisak den a, hong it den ahihna a thakin phawk thak in ah Topa tungah lungdam ko hang. In Topan mimal kim khat ciat, innkuan kim pawlpi mi khat ciat thupha hong pia in a damna hong piak man ama tungah lungdam ko ding vive. Leiba hi phot in ah mailam hun ding bel ama khut sungah i nuntaknate a om hi in ah, tukal sung pen ya, U Piang la nasem kuan lo in amah zong hih dan khuahun cianga a natna hi pah, hih dan natna tua coronavirus bel hi sang lo mah bel hih dan khuahun cianga allergy nei ngiat ai cianga lel ngiat maw. In hat cheichei a mittui luang in ah zawm gawp thei ai cianga tun hong dam kik in ah ai hang tha dei bang tak nai pha lo maw mah zong. In ah a dang sep ding khawng, puan sawp ding na khempeuh pen zi pai pan kei mahmah leng kawikawi in ah ai hang Topan i vak sut vak to nate zong kem hi kei leh ei zong bangci ding kithei lo maw. Tua natnate lo zong accident a maw ai kei leh kisukha maw a kisi thei lua hi in ah, a kina thei lua hi in ah, a hang Topan kem in ah hong makaihnate hang lungdam ko ung. Tua khit ciang tu laitak zong ei kiang bek hi lo mate natna, Bowling Green, Bowling Green ah tua i Papa Vung Sian Pau thei di viang maw, khat vei ei kiang ang paite maw. Papa zong tu laitak a cina maw, coronavirus ngah khai na. Ni nih khawng i ta khuasik pen cisa ke thei nai lo, tu ni bel tawm ke zaw deuh cina. hong dam nading mate i thungetnate Topan guak suaksak het lo ai cianga maw. In damna ngahsak nading thungetna na phawkpih un ci maw amau zong. Hih dan pen a natna bek hi lo in ah ei minam neute ci ni lungsim a neu mah zong kipawpah in ah hih dan khawng i ngah ciang a si pahpah ding khawng, ai kei le a dam zo lo ding dan, ai kei le kihhuai kawp dinga kingaihsun ai cianga i lungsim pen a tang zai zaw a mate i Topa Pasian in hong hehpihnate banga le mi kangte ci leng, mi mangte khawng a lungsim uh zong na amau zong a lungsim uh picing hi tuan lo nai hang Pasian a neite pen lungsim picing ngaihsutna nei in ah tuate ah ei zong lungsim picing nei a mate mi thapiak siam i hi thei nading le in Pasian a dinga i sep thei zahzah a kalsuanna mite a dinga a na hi lo dinga mite a dinga phattuamna hi thei dinga nuntakna i nei thei nading maw tua zong dena papau ko a ko innkuan di lungdam ko ding le i vekpi a Pasian kimusak kik lungdam ko ding. Tua khit ciang papau Vung Sian Pau te innkuan a ding lungdam ko ding le thungetpihna maw damna ngah nading maw. Tua teng hin cei lungdam ei. Pa Sut Tawngte a tuna guai. Ha. Pa Thawng Lian he le. Tua hi le tun hong dawk a om le hong zasak un la. Vung Kok, na gen na pom maw? Na upal nu e. Na aw kiza kei ei. Kiza lo e. Hei, tun kiza ei. Aw. I lungdam hang e, i omna tektek a Pasian in hong ompihna, kei zong nungkal sung mate. I dana online pana hong kikhawm zo lo ka cih ciang a dam lo bel hi lo hiah kaute na om ina nung sung a beisa hun sung hiah Lian nu zong dam lo ina tua kawmkal ah emergency va pai in ah, Pasian in thungetnate hong dawng in ah, damnate hong ngah maw in tua zong lungdam in ah, amau innkuan a dingin zong thungetna hong phawksak un la, U Mang zong amah nasem ahih ciangin a nasepnate uh ah bangmah hih i natnate kawmkal panin ah Pasian in ah hong kepsak nading nasem khempeuh le hih in ah inn ngakte, kaute innkuan a dingin ah thungetna, Topa in ah damna hong piak banah damna hong piak semsem theih nadingin ah thungetna hong phawksak un la. In Pasian in ah a masan damna hong pia pawlpi mi teng tawh mate, hih dan a i kimuh khop pen lungdam mahmah ing ci. Tua ka ute innkuan a ding le nasemte a ding tua thungetna hong neihsak uh leh lungdam e. Tua hi leh hong dawk thak a om leh hong zaksak un la tun. Pu. Bang e? Thawn Lek, den hong dawk bo, Thawn Lek, om lai na, Thawn Lek. Oklahoma pan. Thawn Lek. A omna ong lai ve aw. Aw, Pa Mang hong dawk ei. Pa Mang, Bawi En pa, hong gen dih o, Cheu Cheu. Hey, happy Sabbath. Happy Sabbath. Hey, lungdam hang ei, kei zong, nung a de 12 ni in Indiana ah i thungetnate Topa nong dawng in Indiana ah nasep kipan thei. In Topa tungah lungdam kosak un la, tua khit teh Buai Mung, Buai Muang Muang zong, nung ni nih ni hiam khat ah MNC pai in ah, in hih bangci dia a ci khawng sa, a ci lian khawng cia hih i natnate khan cia cia lau kei kei ua le, Topa thupha tawh tun damna hong pia in tua zong lungdam hong kosak unla. In Topa ei kepbitna nuai mah ah lungdam a koko thei i pawlpi sungah nakpi takin lungdam huai sa ing ei. I pasuan a kipan a kuamah tek hici banga i biakinn a pai thei lo i tasem a le hang hici banga Topa tungah lungdam i ko theih pen i hamphatna lian pen hi ei. Topa minthan vangliatna tang tawntung ta hen o. Amen. Okay. Lungdam ei le. Tua hi leh tun Pu Tung in a gen nop bangbang. Ama hun a pia hi ni ei. Okay. I gen nop tam zong hi tuan kei in, i tua cin, coronavirus vai pawlkhat, a thu tuamtuam i, a nengneng theih huai zong, bangci dia, oh, ai ve, i cihna pongte maw, tate pawlkhat hong gen ning. Ina, i coronavirus pen amah, i hat chei cianga tui a leng khete pan hina. Tuata hi huih laka a hi ci a len khiat cianga huih laka a om dinga gik luai cianga damdama kesuk cina. Tua hi sabuai tunga zong bang tung a kiat suknate, a tuknate a pen. Amah a tuknate tawh kisai a, ni thum ciang bang hing thei. A lungno maw. In, silo a ni thum ciang bang hing thei. In, tua a natna da pen min tua a tuknate lawng ina, tua a lawnna pana a mit khawng, a nak khawng, a kam khawng cih cianga a pumpi sungah lut thei hi na. In, a kum khat le khat pen a natsak dan kibang lo. In, naupangte a nasak thei, a hang tua za a, pate da za a nasia lo. In, ganhingte pawlkhat zong cinasak thei. In, hih COVID-19 pen tun a bangci dia en i zak pat tawh kibangin, a hang amau COVID-19 i tawh a kibang, a nam, a cousin ci dia, i natna tam, natna tuamtuam a tampi a om hi na. Tuate pen amau ganhing sung a om hi. Hih ganhing pana tuate hong pai hi. Tua COVID-19 ma a SARS a cih zong, SARS le MERS zong ganhing pana hong pai hi na, mihingte tungah hong pai hi na. Tua dan hong pai natnate pen zoonosis kici in. Tua i hih zoonosis te ina hih ei mihingte a dinga i natna a kilawh maw, huih pana a kilawh ziauziau theite i 60% bang ganhing pan hong pai hi na. In, tua April 15, April 15, tua April 15 a ciangciang ah million 2 kimkim, leitung bup ah maw, million 2 kimkim i coronavirus om hi cih a ki report om khin. In, tuni lian mah Trump in zong US, hi US ah lokhote a dinga billion 19 i huhna pia dinga gen. In, amau i an bawlte a bang lote pen a zuak nading om lo, a bang in a lei ding om lo, ai zong bang ai zong, ken bel tel lian kei ing, a hang haksatna tua kuai cianga tua i a ante khong sia in, tua hanga tua 19 billion pen US ah i lokhote a dinga huhna ding kikhak ding. In, tua ciang state khat le khat pen a governor te tungah, a governor ten i hoih a sak cianga state te damdama khat le khat a kihong kik ding cin. Hoih a sak ci ciang bel i amau a cinat zah, a state sunga cina a ki-report zah a kiam ciang maw, ni khat khit a kiam suksuk cianga kihong ding hi ci hin. Tua in tuang piang teng bang ci dia ei a dinga ong hi vat in ong hi ziau tawh kibang peuhmah in. In hiah Luka lian 21 a lian a neu 11 ah, Luka a lian 21 a neu 11 ah, zin nakpi hong ling dinga mun khatkhat ah kial le pul hong tung ding hi. Van panin kitakhuainate le lim lianpite hong kilang ding uh hi ci. In hih pen ni tawp ni cianga hong piang ding thu hi na. Jesu in a gen hi na. In a hang, Johan ah bang ci leuleu hiam cih leh Johan 16 a neu 33 ah, note in keima sungah nopna na neih nadingun hih thute kong genkhol hi. Note in leitungah gimna na thuak ding uh hi. Ahi hangin lunghimawh kei un, leitung ka zo zo hi, ci-in a gen hi. Ina tua teng hi tuni a i thu lamdang theih ding. Lungdam mahmah ei. Tua lo, thunget ma-in guai, gen nop om hiam? Pulak nop lai om hiam guai? Ya. Om lian lo maw? Hello. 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 Hey. Hey. I dam kim tek hiam aw, i kimu lo, sorry mate. Oh, hey, Sento, Sento. Teci panna la hi, tua ciangin ah, thungetna i phawk dingin ah. Okay. I tu laitakin ah, i Zogam pen nunga Kaptel khua a ciahpa, i sanggampa hangin ah, i Zogam pen ki-lockdown in ah tun Kaptel pen buai maw. Cinin. Tua bek tham loin tua a tunna, a zin tunna, Kawlpi a zin tunna pen tua inn zong, tuate zong a cina in ah tuate pen, a khuahausate in ah a inn le a inn kim a dai kai in ah um cih maw, in pusuaksak lo in ah a dam lo pen zato a kem ding cih hi in ah. In tua a pai, a um ding a pai, a pai bua pen thau tawh bang tawh kumpite pai dan hi tua kin ah. Tua zong pen, i gam a dingin ah thungetna i phawk mahmah ding maw, ei bek hi lo in ah tu takin ah hih natna hangin ah leitung bup kibuai in ah, in cinin i Zogam diakdiak bangah kumpi upadi palsat a om leh kaplup cih zah sen dongah tun khua khat a pial khak bua le kaplup hi in ah. In Topa thupha tawh ei bel, gam minthang le upadi kumpi hoihna mun sanah i om mah bangin i vak phial zongin lockdown i hih phial zongin a bangmah kituak lo cin i palikte mat ciang bek hi in ah tun, i gam khawng nunglam deuh a kipat tunga South Korea maw North Korea khat a public sunga cina khat in a zun a va thak pen kumpi ten man in a that ziau cih dan khawng om in. I gam khawng pen hi takpi le kumpi ten pen hi hangin a mi pen that ngam ding hi ci. Mate in khat le khat mimal a ding zong tun tua Kaptel a tungpa, tua a Kaptel a ciahpa pen tuna, amah a dam hangin ah a thu pen themcik khat ama i nungsang thu, ama hangin i Zogam ah i Zomite na i ahih man ah, na ahih ciangah tua pen zan ni in Tuithang ah mihau pan ah a genna, hehpihna tawh US a om Zomi makaite in ah zum ong phu in ah hih Kaptel pa pen a ciah theih nading, US ah ong tun kik pak theih nading in ah nong vaihawm thei le uh cin cih thu gen e. In tua pen a hang khat om in ah, i gam pen tun amah hanga tung ahih ciat amah pen a nuntakna bang ci ciang om ding him maw him lo cih mate, Mizote pau le khamuan om lo, mi khat peuh pen khut a khelh khak ding lau ahi tam cih khat i kei muhna maw, in tua pai thugenna tawh kizui in ah. In tua pa tungah zong tua pa ding thungetna nei ni na tu laitakin in i gam pen nasia mahmah a cina nasiat nai lo hang a thu nasia khin maw. In hi hangin ah tua mihaupa in zong antang ip 1000 pia to in ah Kawlgam teng za. Tua ciang Kaptel khua pen zani in ah hi US pan ZBCM ten antang ip 100, England ten antang ip teng 10 man. Kalaymyo na khat ten cih dan a Kaptel khua ding kipuak to in tua ciang. Tua dan hi in ah a khua sung uh pen video ah en leng sikkhau tawh ki-um cip uh. Mawtaw lutsak lo, amau khua kuamah pai khasak lo. Tua bang hi in ah in i khua ciatciat a ding zong thungetsak in i gam, i pawlpi bek tham lo in leitung bup a ding mate in ei Pasian thupha tawh i tu ciangciang in ah i dam phial, i na phial zongin zato ah i nuam taka pai thei. Siavuante tungah zong kideidanna om lo in Pasian in ah ei pen siavuanten hoih taka ang en thei in tun tua Kawl a Kapte sanggampa ciahna a zin tunna nu bang pen zato ten deih lo. Zato lup ding kiphal lo cih dan pian khawng khat hi in ah a thuthang dan ah a takpi maw takpi lo. Hi in ah kamsia leng zong hih tawh kisai in ah bangci dia maw, khat le khat, mi khat le khat, ahih kei zong nam khat le nam khat buaina zong i gam na leng ah zong a piang thei ding thu hi in ah tulai thuthang. In tuate a pian loh nang ahi zong, dena Pu Tung cih takin ah hun nanung ciang in ah nam khat le nam khat buaina om ding, sakol kam kaih tan dongin sisan luang ding hi mate, tua mateng Topa Jesu bel hong pai lo ding. Ahi mah bangin ah ahi zong hihte pen ei Khristian ten ah i thuak loh nading le Pasian tungah i thuak a i phukha i phial zongin hangtaka i nawk ngam nadingin ah a koi mun ah i omna Zomipihte khempeuh le leitung bup a Khristian a sisa ahi zong a nate ahi zongin ah tuate a dingin ah thungetna ah deihtakin phawk leng cih khat. Kei kong tenpia hi ei, lungdam ei, in tua teng hi ci ei. Om lai hia? Om. Oi. Maw, om lai hia? Om lo hi mai inteh. Tua hi leh thu i ngen ta dia. A gen nuam om lai a, Pa Nang, Pa Thang, Pa Mang. Kua teng om lai a? Pa Kizana. Kizama e, om pak nawn kei. Oh. Siapa khat om lai. Bang khat e, ka nu zong zani amau a campus uh cini a inn huang um a de. Ei dana apartment dana a om un a, ai hanga gate a golpi khat om e tua sunga. Ama zong pusuak pak ding a, zi pai pak dia a pai a le, amau i kima a kongkhak ngak ten ui khawi uh e. Tua ui in va pet kha dan hi na a khe maw. En a si khong luang in a, ai hang amau bel zato a pai pai in a, zatui khong va kisun in a. Tua hoih taka mate a gu lut het lo a damna ngah theihna ding maw, ka nu a ding zong thu ngetpih lai un cing gen nuam ngei. Like turtles. I like turtles. Tua teng ai dia le. I na om theih dan un na om un la, khukdin theite la khukdin, tua lote zong na tu in a guai, no zong na lungsim tek uah na ngen un la, lungdam hang in a, a lamdang ei pawlpi sungah miracle hi, thu lamdang hi in a, i vekpi ma antang a thu i nget ciangin i pasuan i upmawh sang hong malang zaw in hong suakta, i nong tung ahih manin a nuam petmah hang. A ban a banin tua i pulak khempeuh zong ka hih theih bangin ka phawk dandanin ken hong lo ningin no zong na lungsim sungah na lawhsak in ah Pasian kiangah kiapna nei ni in ah, a tawpna ah kote hong thumna cih la tawh sa in ah i hun a man hi hen la i ut leh zong tut lai theih ci ni in maw? In na kihum uh leh ken ka phawk danin thungetna kiapna hong nei ning ei, no zong hong thumpih uh. Ka nuntaknate uh hong bawl, hong piang, hong sak, hong it tawntung van a mang kong biak uh Topa, nangma hong itna lamdang lua-in hih USA nong tungsak a, Indianapolis ah Zomi SDA teng a hi thei sun teng Topa, inn panin vak khen a ngam het loin ka inn ciat panun hih banga nong kihosak theih zong a masa in lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian aw, hih lai-ah a kihelte a ban a banin Pa Pasian, tete innkuan hong pulakte nang thei. Pu Kap zong amah le amah zong kilamen loin la natna ngah dingin kilamen ahih manin Topa a tuamtuamin kibawl a, ahi zongin tuni ni 14 bangmah buai lo. Nangma tungah lungdam ung Topa aw, nong hehpihna tawh tete innkuan, Pu Kapte innkuan thupha hong piaksak inla, damna hong piaksak inla, bangmah buai het lo dingin nangman hong kepsak ta in. Tua ciangin Pipite innkuan zong Topa nangman na zang mah bangin na tungah lungdam kong ko hi. Tu ciang nong damsak ka nuam uh hi. A nupa un thupha na pia in, a tate gel zong thupha hong piaksak in. Pa Pasian aw, Khaipite innkuan zong amau hong pulak mah bangin damna nong piaksak a ka nuam uh hi. Lun in zong nau pai a, nau hoihtaka hong suah dong hong kepsak in. Thusia lasia hong omsak het kenla, hih natna tawh bel hong kipelhsak in. Amau tawh kisai a naute, cicingte, a ute, a mun tuamtuam a omte zong, tawisangte Topa nangman hong kepsak inla, Topa aw, ama omna ciatciat ah buai het lo dingin nang kepsak o maw. Tua ciangin Pa Thawnpite innkuan zong thupha hong piaksak in, tuni ta kong dawk loh hangin Pa aw, cidam ludam hong piaksak in, amau nupa upna kibanga kalsuan a, a tate a dingin zong thupha ahi dingin Pa Thawnpite innkuan zong thupha hong piaksak in. Tua ciangin Pa Suan zong Topa aw, kong thumnate nong dawng a, hong sisak peuhmah het ken ci-in kong ngetnate uh, kong kikona uh nong dawng a, cidamin hong tung ahih manin nuam petmah hi ung. A zi a tate zong thupha hong piaksak in. Nong hehpihna tawh ka pianthak nading uh hong hisak inla, nangmah kong phawk nading uh hisak in. A innkuan bek hi loin ka pawlpi bup in ah Pa Suan hong suahtakna hang le nong damsaknate hangin a lamdang na thupha ka sanna uh hi ci-in mit a muh khut a lawn theih dinga kong thumnate nong dawnna hong kilangsak ta in. Pa Pasian aw, Pa Suaibuaite innkuan zong thupha hong piaksak in. A nasep lo sawt ta hi, Topa nangmah in na ompih in. Haksatna bangmah om loin nong kepsak in. Nute zong Kimbawi pulak mah bangin damna nong pia ka nuam hi. Pa Pasian aw, kul na sak bangin a kithuahpih ding pasal hoih pasal pha zong hong piaksak in. Pa Pasian aw, Kimbawi zong nangmah in Suaibawi tawh hoihtakin suan le khak nei dingin nangmah in na thupha hong pia in. Pa Pasian, a ompih a sanggamte khempeuh zong thupha ngah na hisak in. Numengte zong hong dawk lo hi, ahi zongin Topa nangman na ompih in, thupha hong piaksak inla, damna hong piaksak inla, Kimpi in zong a nasepnate ah thupha sangin a nu lungdamna na hisak in. Cidam ludam zong hong piaksak in. Pa Nangte zong Topa nangman amah hong pulakte na thei hi. a lauhuai natna satlan lakah nasem silbilbawl in om a, ahi hangin Topa na tapa ahih manin hong humsak hong kepsak inla, Pa Pasian aw, nong hehpihna tawh Me Paute te innkuan zong damna hong piaksak in. Amau hong pulakte za hi teh Topa aw, a lamdangin mang bangin na a sep hangin bangmah natna ngah het lo a, cidam a hong ciah nang le a zi a tate thupha ding hong hisak ta in. Na piak tanote zong hong kepsak in. Tua ciangin Nu Lun mahmah zong hong dam siang sitsetsak in. Sentawng pulak mah bangin khualama a om haksatna thuak Kaptel khua mahmah zong nangman hong etsak inla, ka Zogam uh Topa aw, hih bangin haksatna tuak le uh baih het lo ding ahih manin nangmah in hih bang natna tawh na kipelhsak inla, Pa Pasian a hoih penin hong gelsak in. Ka Zogam uh nangman hong zun hong puahsak in. Sentawng pulak mah bangin ka gen theih loh hangin Pa Pasian aw, ka lungsim sungah nangman nong thei hi. Zogam khempeuh damna hong piaksak ta in. Pa Pasian aw, Pu Kimte innkuan zong thupha hong piaksak inla, hih natna tawh hong kipelhsak inla, Pa Pasian lungnop khamuan hong pia in, hih bang lungkhamnate tawh hong kipelhsak in. Pa Mangte, Mungpite innkuan zong Topa nangmah in thupha hong pia in. A nauneu tegel zong, a naungek tegel zong cidam ludam hong piaksak in. Muangnu hong pulak mah bangin Topa aw, nong hehpihna tawh a innkuan un cidamna nong piak ka nuam uh hi. Hih bang natna lungkham sinkhamte tawh hong kipelhsak taktak in. Pa Pasian aw, tua ciangin Pa Zo Khaite innkuan zong nangmah in thupha nong piaksak ka nuam hi. Nu Lun hong pulak mah bangin a naupangte a dingin a sangkah nading lunghimawh ahih manin bangmah buai het loin, bangmah zahpiak kul lo a, a kah thei dingin Topa Nu Lun hong pulak mah bangin thupha hong piaksak ta in. Amau innkuan sungah zong damna hong piaksak in, lungnop khamuan hong piaksak in. Pa Thang Deihte innkuan le Pa Lam Cinte innkuan zong tutung hong dawk lo hi. Topa cidam ludam na pia in, lungnop khamuan na pia in, hih bang natna tawh hong kipelhsak in. Pa Pasian aw, thusia lasia hong zasak peuhmah ken. Lawm Muangpi zong ama hong pulak na za hi Topa aw. Ama a dinga kitangsam na sak khempeuh nangman hong vaihawmsak in. Zi zong kisam ding hi Topa aw, zi hoih hong pia inla, Pa Pasian aw, nangmah hong um, nangmah hong muang, zi hoih zi pha hong pia in, lungnop khamuan a ngahna na hisak ta in. Pa Pasian aw, nong hehpihna tawh kong kikonate hong guaksuaksak het kei o maw. Pa Mang Bawi En pa zong hong pulak za hi teh. Topa aw, damna nong piaksak a, a nasepna zong ama utna na ngahsak ka nuam hi. A Muamuang zong Topa aw, nangman damna nong piaksak ka nuam hi. Naupang neu om uh hi. Tuate khempeuh khat bekbek buai loin cidam ludam hong pia in Topa. Pa Mang zong zi le tate vak ahih manin cidam ludam hong piaksak inla, nasep silbawlna hoihtaka a sepzawhna zong hong huh in. Tua ciangin Pa Dalte zong tuni tak hong dawk lo hi. Lungnop khamuan na pia in, pumpi cidam na pia in. A innkuan sungah nangmah na om in. Sanu in zong naupai hi, Topa thupha hong piaksak in. Naupaite, Cin Tawngte zong naupai nong hehpihna in, naupai khempeuh in Topa, i Nu Cing Bawi En nu in zong naupai ahih teh, Topa naupai khempeuh hoihtakin pai a, nau hoihtaka hong suah theih nang zong hong huh in. Kong kikonate hong guaksuaksak kei in Topa. Pa Thang le Nu Lunte zong nangman damna hong piaksak inla, a tate Topa aw, nangman hong uksak, hong pattahsak, hong seksak in, hong hilhsak in. Siate in hilh thei lo ahih manin, nu le pa in ka buaipihna ciang uh om cia upa pang pulak mah bangin, Topa mihingte hih theih hi lo, nang hong huh o Topa. Lungnop khamuan zong pia inla, Ka naupangte uh laisin laite nang hong saisak in, hong hilh hong pattahsak in. Pa Piangte innkuan zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Nu Vung zong tangpi zawl a om pen zong ui in a keihnate bangmah lauhuai het loin gulut het lo dingin damna hong piaksak o maw Topa. Tua ciangin amau innkuan, Pa Piangte innkuan zong thupha hong pia inla damna hong piaksak ta in. Sutongte innkuan le Thawngliante innkuan zong tuni takin mu lo hi ung. Topa nangman na ompih in, a kitangsapnate na huh in, damna hong piaksak ta in. Pa Pasian aw, hih ka pawlpi mite khat bekbek lungkham sinkham a nei om lo dingin hih natna tawh hong kipelhsak inla, hih a ven masiah nangman hong ompih in. Ka sang naupangte uh zong university a omte ahi zongin, high school a omte ahi zongin, inn ah hong ciah khin uh hi Topa aw. Inn panin a siate tawh sang kah uh hi. Pilna cimna hong piaksak in, online pana a kah hangun nangma piak pilna khiam het lo dingin Topa nangman pilna hong piaksak o maw. Khangno teng khempeuh zong kithutuakin nangma hehpihna tawh pawlpi khut le khe hong suaksak in. Khangno makaite tungtawn a kipan khangno khempeuh, nungak tangval khempeuh nangman thupha hong pia in. Ka nungak ka tangvalte uh Topa aw, amau hun ciat ciat hun ciangin zi hoih pasal hoihte hong pia inla, amau le amau ki-it thei a, amau le amau kingai thei a, innkuan khat hong suah theih nadingin zong ka nungakte uh, ka tangvalte uh nangman a tuamin thupha hong piaksak in. Ko nupi papi teng khempeuh zong damsawt hong damsak in, nangma minthanna hong hisak in. Pa aw, tuni-in hih bangin kong thumnate cing lo tak lo kong kikonate kamsang Elijah kikona bangin hong dawng hi lehteh maw Topa, Israel gambup kikhel ding hi aw. Hih Indianapolis State buppi, America buppi zong a khel thei nang hi teh. Hih hun khuasia hun hangin American kumpipa zong lau cihtakin lau ta hi. Bangmah a hih thei om lo hi. Nangmah na om lam a kilatna hong hisak ta in Topa. Nong hehpihna tawh hih lai-a om Indianapolis a Zomi khempeuh, SDA khempeuh Topa, nangma khut muanhuai tawh hong cingin hong kem in. Tuzan zong nuamtakin ihmu hithiatin tawldamin khanlawh nuamin hong khanglosak in. Denin a thawn lek zong mu hi ung Topa aw, ama omna na kepsak o maw Topa. Nong hehpihna tawh i a nu lungkim nang, a nu lungdam nang na hisak inla, nangma nasemin hong simsak in. Topa Pasian, kong kikonate khempeuh nangman khiatna nei man nei nong suahsak a, ka ngetkhak loh a om leh zong Topa nangman hong maisak o maw. Nangman hong piaksak inla, kong kikonate khempeuh khiatna nei man nei suak takpi in, tanglai kamsangte na mipil na tate thumna tauna bangin vangliatna a nei a suah theih nading leh tuzan nuamtaka nong kepa zingsang khuavak nong muhsak ding, zing ciang zong nuamtaka hun ka zat theih nadingun nangman nong kithuahpih ding ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, hong ngai in, hong pia Lungdam mahmah ei guai. Lungdam hang ei, ka kina. Nitak pan ei, zing ciangin ah. Zing ciangin ah i dam le 11 in ah kipan zo le, pai zo dia maw. Zingciang dam le 11 in ah kipat zawh, 20 in ah Sabbath School makaipa, Pa Sus Tawng in hong makaih in teh maw. Hi in. Sabbath School lesson pen pan a ngaihna sia. Hi ke Sus Tawng in, ken na, a cih te nang ken nawn lo in ah. Sus Tawng in hong hia, pa nang hi kei, pa nang in, kei ma lo ding, in ah, Sus Tawng kiangah, ka gen, Sabbath School tawh na gel khawm ning ci pen, Sus Tawng in, seh nei dan hi kilawm hong khah ta. Aw. Sus Tawng in a min kha ia. Pa nang. Kha nai kei. A min kha lo. Pa nang di ngel bia a. Sus Tawng in a, sumkem pa mang ka cih le aman ngap mel ken nang nong hih dia ci-in ah. Siapan ken nungkal a hih khin in ah. Siapan pa nang a na gen ning ci ven, ci ven. Tua ken tua kipsak e.